Ok, Salmo 15. Mazmur 15. O livro dos Salmos é o livro mais lido de toda a Bíblia. E tem alguns salmos que são preferidos das pessoas, né? E Buku Mazmur adalah buku yang paling kaya di seluruh Alkitab. Ada orang yang lebih senang akan buku ini. Também a Bíblia é o livro mais vendido em todo o mundo. Alkitab pun adalah satu buku yang bestseller di seluruh dunia. Então é muito comum as pessoas terem uma Bíblia em casa. Jadi seringkali orang-orang mempunyai Alkitab di rumah. E muitas dessas famílias gostam de ter um lugar especial para a Bíblia. Banyak dari mereka, di antara mereka yang memaparkan akan Alkitab di satu tempat yang khusus. Geralmente na sala, aonde pode ser visto por todos que chegam na casa. Biasanya di ruang tamu di mana orang-orang bisa melihat. E tem dois salmos que são os mais preferidos de todo o povo. Ada dua Mazmur yang adalah pilihan dari banyak orang. Um é o Salmo 23. Yang pertama adalah Mazmur 23. E o outro é o Salmo 91. Dan yang satu lagi adalah Mazmur 91. Então é comum você chegar na casa de alguém e ter uma Bíblia aberta ali, ou no Salmo 23 ou no Salmo 91. Jadi biasanya kalau kita masuk di tempat seseorang yang memaparkan akan Alkitab ada terbuka dari Mazmur 23 atau di Mazmur 91. Em alguns casos as folhas ficam até amareladas. Dan kadang-kadang juga jadi kuning. Porque muita gente é mística. Karena banyak orang yang mistik. E acha que possuir uma Bíblia em casa traz sorte. Dan mereka menganggap bahwa mempunyai satu Alkitab di rumah itu mendatangkan hoki. E se ela tiver aberto no Salmo 23, no Salmo 91, a probabilidade da bênção, né, ser maior é ainda maior. Mereka memikirkan bahwa kalau terbuka di Mazmur 23 atau di Mazmur 91, keuntungannya mungkin mereka merasa lebih besar. Isso é misticismo, tá, irmãos? Isso adalah mistik. É querer usar a Bíblia como se fosse um patuá. Patuá. Um amuleto sagrado. Menjadikan Alkitab sebagai jimat. Como é que é o nome? Jimat. Jimat. Então muita gente usa como se fosse esse amuleto. Vai dar sorte, vai trazer boas energias para casa. Jadi banyak orang yang menganggap firman Tuhan atau Alkitab sebagai jimat. Se você pega a Bíblia assim, dá uma passada nas páginas estão todas branquinhas, exceto no Salmo 23 e no Salmo 91. Kalau kita putar Alkitab, halaman-halaman Alkitab mungkin semuanya banyak yang tidak terbuka jadi putih, hanya di halaman yang terbuka itu jadi kuning. O propósito do Salmo não é esse, irmãos. Tapi maksud daripada pemazmur bukanlah itu. O livro dos Salmos é o inário da Bíblia. Ini adalah kumpulan him dari Alkitab. Os salmos são hinos, cânticos e orações. Kumpulan nyanyian, kumpulan pujian, kumpulan syair. E aqueles que organizaram os salmos não se preocuparam com a ordem cronológica dos acontecimentos. Yang mengorganisir akan buku Mazmur ini tidak khawatir akan order waktu. Os salmos foram organizados para que eles pudessem formar uma união orgânica com o resto do Antigo Testamento. Tapi diorganisasikan supaya bisa mendapatkan satu arti pengertian yang sama dengan apa yang sebelumnya tertulis. Principalmente com relação ao livro da lei, a Torá, os 5 livros de Moisés. Terutama dengan 5 buku Musa, Torah.
Então, o livro dos Salmos foi dividido em 5 partes. Karena itu buku Samu dibagi dengan 5 bagian. E a primeira parte vai do Salmo 1 até o 41. Yang bagian pertama dari pasal 1 sampai pasal 41. E essa porção dos Salmos é uma porção que é dedicada ao relacionamento de Deus com o seu povo, ao relacionamento da aliança e de situações do dia a dia. Bagian pertama ini dikhususkan untuk menceritakan mengenai relasi atau hubungan antara Tuhan dengan masyarakat atau dengan umatnya, hubungan antara Tuhan dengan umatnya. E o Salmo 15 em particular, dan Mazmur 15 secara khusus, ele vem logo depois do 14, é lógico, né? Dia setelah bab 14. Mas o Salmo 14 vai falar das características do ímpio, do homem ímpio. Dan Mazmur 14 menceritakan mengenai orang yang tidak takut akan Tuhan. Enquanto que o Salmo 15 vai se focar, ele vai se direcionar acerca das características do justo. Salmo berikutnya lah, Mazmur berikutnya pasal 15 menceritakan mengenai orang yang takut akan Tuhan. E todo esse mês de maio nós estamos refletindo acerca de raízes, né, no caráter de Cristo. Dan pada bulan Mei ini kita akan memfokuskan akan khotbah firman Tuhan dengan akar-akar dalam integritas. E o Salmo 15 vai destacar uma das características mais importantes e mais fortes da pessoa do nosso Senhor Jesus Cristo. Dan Mazmur 15 akan memfokuskan akan salah satu daripada karakteristik yang paling kuat daripada Tuhan Yesus Kristus. O foco do Salmo 15 é a integridade da vida cristã. Yaitu integritas dari kehidupan seorang Kristen. E é olhando, né, nessa perspectiva que eu queria ler esses 5 versos do capítulo 15 do livro dos Salmos. Dengan perspektif ini saya ingin mengundang kalian supaya kita bisa mempelajari akan firman hari ini. Quem achou, diga achei. Senhor, quem habitará no teu santuário? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que é íntegro em sua conduta e pratica o que é justo, que de todo o coração fala a verdade e não usa a sua língua para difamar, que nenhum mal faz ao seu semelhante e não lança calúnia contra o seu próximo, que rejeita quem merece desprezo, mas honra os que temem ao Senhor, que mantém a sua palavra mesmo quando sai prejudicado, que não empresta o seu dinheiro visando lucro, nem aceita suborno contra o inocente. Quem assim procede nunca será abalado. Mazmur 15 ayat 1 sampai 5. Siapa yang boleh datang kepada Tuhan? Mazmur Daud. Tuhan, siapa yang boleh menumpang dalam kemah-kemahmu? Siapa yang boleh diam di gunungmu yang kudus? Yaitu dia yang berlaku tidak bercela, yang melakukan apa yang adil dan yang mengatakan kebenaran dengan segenap hatinya, yang tidak menyebarkan fitnah dengan lidahnya, yang tidak berbuat jahat terhadap temannya, dan yang tidak menimpakan celah kepada tetangganya, yang memandang hina orang yang tersingkir, tetapi memuliakan orang yang takut akan Tuhan, yang berpegang pada sumpah walaupun rugi, yang tidak meminjamkan uangnya dengan makan riba dan tidak menerima suap dan melawan orang yang tak bersalah. Siapakah yang berlaku demikian tidak akan goyah selama-lamanya. Esse é um salmo davídico. Está entre os 73 salmos escritos pelo rei Davi. Ini adalah salah satu dari 73 Mazmur yang ditulis oleh Raja Daud.
Essa é uma das coisas que me chama muita atenção acerca do rei Davi. Ini adalah salah satu daripada apa yang menarik perhatian daripada Raja Daud. Davi era um homem de guerra. Karena dia adalah orang dari perang, berperang. Era um dos soldados mais poderosos do seu tempo. Dan dalam waktu itu dia adalah serdadu yang paling baik. Então, hoje, os soldados, né, têm características diferentes daquele tempo, né? Saat-saat ini serdadu itu mempunyai karakteristik lain berbeda dengan apa yang pada zaman itu. Então, o soldado hoje ele trabalha com arma de fogo, com estratégia, não é, de internet, com drone, não é assim? Serdadu zaman kini memakai senjata api dan mereka juga memakai drone dan semua peralatan yang berbeda dengan pada zaman lain. Mas no tempo de Davi o combate era corpo a corpo. Tapi pada zaman Daud peperangan itu dilaksanakan dengan secara fisik. Um guerreiro forte, poderoso, tinha que ter força física. Jadi seorang perwira atau peperangan yang baik itu harus mempunyai kekuatan yang besar. Segurar uma espada é um exercício difícil para quem não tem muita musculatura. Dan memegang pedang itu satu hal yang sulit bagi orang yang tidak mempunyai kekuatan. Então, um bom soldado, um grande soldado no tempo de Davi, provavelmente tinha as mãos dele cheias de calos. Dan kemungkinan besar orang-orang yang baik dalam berperang dia mempunyai banyak tanda-tanda di tangannya. Irmão, se você tocar nas minhas mãos, se você pegar nas minhas mãos, você vai ver que não tem um único calo. Tapi saudara, kalau saudara memegang tangan saya tidak ada luka sama sekali di sini. Mas se você pega na mão de um lavrador, tapi kalau saudara memegang tangan di seorang pemakul, alguém que está acostumado a trabalhar com a enxada, dia yang biasa kerja di tanah, você vai ver a mão de um homem repleta de calos. Tangannya pasti penuh dengan luka. Mas eu já tive calos, viu, irmãos? Tapi saya pernah tangannya terluka juga. Ou pelo menos bolhas na mão. Pernah ada luka. Então, de vez em quando a gente precisa fazer algum trabalho manual, cresce aquelas bolhas na mão da gente, né? Você já teve isso? Apakah kalian pernah merasakan luka juga di tangan? As mãos de Davi provavelmente eram mãos fortes e cheias de calos. Kemungkinan besar tangan daripada Raja Daud juga seperti itu, banyak luka. Mas aquele homem era um homem sensível e tinha uma boa relação com Deus. Tapi orang itu adalah orang yang sensitif dan dia mempunyai satu hubungan yang baik dengan Tuhan. Isso não significa que Davi era perfeito em tudo que ele fazia. Tapi itu tidak berarti bahwa dia adalah sempurna dengan segala apa yang dilaksanakan. Não significa que ele não cometia erros. Tidak berarti bahwa dia tidak melakukan satu kesalahan pun. Não, nada disso. Mas ele era um homem sensível à voz do Senhor. Tidak begitu, tapi dia adalah seorang yang sensitif dengan suara Tuhan. E ele começa o Salmo 15 não descrevendo uma série de coisas que a gente precisa fazer. Dan dia mulai menulis Mazmur 15 tidak menyebutkan apa yang kita perlukan. Ele pergunta quem é capaz ou quem está habilitado de morar, né, ou de permanecer diante do Senhor. Dia memulai dengan satu pertanyaan, siapa yang bisa atau boleh menumpang dalam kemah Tuhan. E aí ele vai falar assim: Senhor, quem poderá habitar no teu santuário? Ayat 1 berkata, Tuhan, siapa yang boleh menumpang dalam kemahmu? E é algo interessante aqui.
porque é um contraste, né, do que nós vivemos no século 21. Ini satu hal yang menarik karena ini adalah kontras dengan apa yang kita sedang alami dalam abad-abad ini. A gente está vivendo no meio de uma geração que valoriza muito a aparência. Kita hidup dalam satu generasi yang sangat menghargai akan penampilan. As pessoas aprendem a construir uma imagem acerca de quem elas gostariam de ser, não de quem elas são, mas de quem elas gostariam de ser. Jadi orang-orang belajar untuk menampilkan apa yang dia mau ditampilkan, bukan yang sebenarnya dia ada, tapi dia mau menampilkan apa yang dia ingin tampilkan. É impressionante, irmãos, como as pessoas valorizam a questão da imagem. Satu hal yang menarik sekali bahwa banyak orang mau membangun citranya. Então você vai ver pessoas se dedicando a postagens nas redes sociais. Banyak orang yang membangun citra di media sosial. E geralmente as pessoas colocam a sua foto de perfil, a melhor foto que tem. Biasanya dia menaruh foto perfil yang terbaik. Então é aquela foto que às vezes já passaram 15, 20 anos. Mungkin foto itu sudah lewat 15, 10 tahun yang lalu. Aí você olha aquela foto de perfil da pessoa maquiada, cheirosa. Kita lihat foto dari orang itu yang pakai make up dan semua. E quando você se encontra pessoalmente com aquela pessoa, você tem uma surpresa. Nanti kalau kita bertemu dengan orang yang ditampilkan itu, kita akan surprise. Então é uma geração diferente das outras do passado. Karena itu ini adalah generasi yang berbeda dengan generasi yang sebelumnya. Todo mundo se preocupa com a sua imagem pública. Karena semuanya khawatir akan dia punya penampilan secara umum. E até algumas leis foram criadas por causa dessa questão da imagem pública da pessoa. Sampai saat ada hukum-hukum yang dibuat untuk mengatur akan penampilan seseorang. Crimes que no passado eram considerados crimes seríssimos, hoje são colocados em segundo plano. Hal-hal yang jahat yang dulu dinamakan jahat mungkin saat-saat ini tidak terlalu diumumkan atau dipindahkan jadi level yang tidak terlalu jahat. E outros que eram mais simples têm sido colocados em maior evidência. Dan ada hukum yang lebih simpel yang sering terjadi. Por exemplo, a questão da imagem. Sebagai contoh adalah penampilan. Então, se alguém fala alguma coisa de você e você se sente constrangido, dan kalau ada orang yang berkata sesuatu akan terhadap penampilan kita dan kita merasa terpukul, você pode abrir um processo contra a pessoa e a probabilidade de você ganhar o processo é muito grande. Kita bisa membangun atau membuka satu proses, memproses orang itu dan kemungkinan kita bisa menang. Porque você prejudicou de certa forma a imagem pública daquela pessoa. Karena kita penampilan kita itu tergoda. Isso se aplica na área profissional, na área política e em todas as áreas da vida. Itu bisa terjadi di berbagai area dalam kehidupan kita. Mas por trás daquela imagem que geralmente as pessoas criam acerca de si mesmo, existe uma diferença muito grande quem elas são de verdade. Tapi dari belakang penampilan yang ditampilkan itu ada perbedaan reality atau kenyataan yang berbeda. E infelizmente, irmãos, isso não está só na sociedade que a gente vive. Isso também acontece dentro da comunidade cristã. Dan sayang sekali bahwa hal ini tidak terjadi hanya di luar gereja, tapi juga di dalam gereja. É possível você encontrar pessoas que frequentam cultos. Karena sering kita bertemu dengan orang-orang yang sering datang di kebaktian.
pessoas que conhecem a linguagem, né, cristã, orang-orang yang menguasai bahasa Kristen, e algumas por causa do seu carisma conseguem até algumas posições de liderança dentro da igreja. dan beberapa dari mereka karena karisma juga mereka bisa dipakai di gereja atau menampilkan diri sebagai petugas. Mas na medida em que você gasta um pouco de tempo conversando com essas pessoas, é possível você perceber que Jesus está distante da vida delas. Tapi pada saat di mana kita lama bercakap dengan orang itu dan lama-lama kita bisa mengenal lebih lagi dan kita lihat bahwa dia itu hatinya jauh dari Tuhan. Numa igreja pequena é mais fácil de você distinguir essas coisas. Dan dalam satu jemaat yang kecil itu lebih gampang, lebih mudah kita bisa mengenal akan orang-orang yang seperti itu. E numa igreja grande acaba sendo um pouco mais difícil de você identificar quem são os crentes verdadeiros e quem não são. Dalam satu gereja yang lebih besar itu lebih sulit untuk kita bisa mengenal siapa sebenarnya setiap daripada orang yang ada di sekitar kita di sini. E eu acredito que quando Davi escreveu esse salmo, ele estava interessado em responder essa questão. Saya percaya bahwa saat di mana Daud menulis akan Mazmur ini, dia tertarik akan pertanyaan ini. Ele não está preocupado em escrever ou estabelecer uma lista de regras ou de atividades que a gente tem que fazer para se tornar justo. Dia tidak berkeinginan untuk membuat satu daftar apa yang perlu dilaksanakan sebagai orang yang takut akan Tuhan. Ele vai descrever aqueles que de verdade têm uma relação verdadeira, genuína com Deus. Dia menuliskan apa yang menjadi karakter dari mereka yang adalah orang yang benar-benar takut akan Tuhan. Então ele vai falar sobre pessoas que estão enraizadas na integridade. Jadi dia akan berkata mengenai orang-orang yang hatinya penuh berakar dalam integritas. E é isso que a gente vai ver agora de manhã, o que esse salmo está falando e de que maneira nós estamos relacionados com ele. Dan itulah yang akan kita bahas pada pagi hari ini dan bagaimana itu bisa kita aplikasikan dalam kehidupan kita masing-masing. E é impossível a gente falar sobre integridade e não falar sobre as crises que nós enfrentamos na nossa vida. Tapi tidak mungkin kita mengatakan atau menguraikan mengenai integritas kalau tidak kita também mencungkil akan krisis-krisis yang ada dalam kehidupan kita masing-masing. Quem aqui lembra da parábola, né, do bom construtor? Siapa di sini yang kenal akan atau ingat akan parabol mengenai pembangun yang baik? Todos lembram da parábola? A parábola vai dizer para a gente o seguinte, que o reino de Deus é semelhante a um construtor. Perumpamaan yang berkata mengenai kerajaan surga yang sama atau hampir sama dengan seorang pembangun. E Jesus vai fazer um contraste entre o construtor sábio e o construtor imprudente, ou o construtor não muito inteligente. Ya, akan diadakan perbedaan antara pembangun yang berhikmat dan pembangun yang tidak berhikmat. Ou seja, um contraste entre o prudente e o imprudente. Jadi adanya perbedaan antara orang yang adalah orang yang berhikmat dan mereka yang tidak orang yang bodoh. E ele vai falar sobre o imprudente é aquele que constrói sua casa na areia. Dan dia berkata bahwa pembangun yang bodoh itu membangun rumahnya di atas tanah, di atas pasir. E o prudente é aquele que constrói a sua casa com os alicerces firmados na rocha. Dan orang yang berhikmat atau pembangun yang berhikmat, dia membangun rumahnya di atas dasar daripada batu-batu yang besar. E ele vai então falar acerca de coisas que acontecem com ambos, com os dois. Dan dia akan berkata mengenai apa yang akan terjadi dengan kedua orang seperti ini. Ele vai falar de chuva, de vento, de tempestade. Dia akan menceritakan mengenai hujan,
mengenai badai. E chuva, vento, tempestade, enchente são ilustrações que Jesus usa para falar acerca dos empecilhos, né, dos problemas, das crises que nós enfrentamos na nossa vida. Hujan, badai dan banyak hal yang terjadi itu menjadi ilustrasi dari permasalahan-permasalahan yang terjadi dalam kehidupan kita. Ou seja, todos nós vamos passar por situações de crise na nossa vida. Dalam kata lain bahwa semua kita pasti akan memasuki atau melewati masa-masa di mana kita akan bermasalah. Crentes e incrédulos passam por adversidades. Karena mereka yang percaya dan juga mereka yang tidak percaya, mereka pasti akan masuk dalam permasalahan. E você vai encontrar pessoas que vivem num mundo de ilusão. Dan kita juga akan bertemu dengan orang-orang yang hidupnya dalam ilusi, tidak dalam kenyataan yang benar. Eu conheço pessoas, tem pessoas muito chegadas a mim, né, da família, que vivem nesse mundo de ilusão. Karena saya juga kenal seseorang yang hidupnya penuh dengan ilusi, penuh dengan ketidakkenyataan. E muitas vezes a pessoa diz assim, ó, isso não vai acontecer comigo porque o Senhor me protege. Ada banyak orang yang berkata bahwa hal ini tidak akan terjadi dalam kehidupan saya karena Tuhan menjaga saya. Isso é no mínimo ingenuidade, irmãos. Itu paling sedikit adalah orang yang tidak dewasa. Porque coisas ruins acontecem com crentes. Karena hal-hal yang tidak baik pun terjadi dalam kehidupan mereka yang adalah orang yang takut akan Tuhan. Crentes fiéis ao Senhor. Orang-orang yang takut dan taat pada Tuhan. O que vai fazer diferença ao enfrentar a crise é onde você está enraizado. Dan apa yang menjadi perbedaan antara mereka yang dilandai atau melewati permasalahan adalah bagaimana kita menghadapi akan permasalahan tersebut. Aonde você está enraizado quando o vento forte bate sobre você. Di mana kita itu akan berakar pada saat di mana badai muncul dalam kehidupan kita. Quando os terremotos da vida chegam à sua casa, o que vai fazer diferença é aonde você está firmado. Kalau ada gempa bumi yang ada dalam kehidupan kita, di mana akar kita berada. Algum de vocês aqui já experimentaram um terremoto? Beberapa dari kita mungkin juga sudah pernah merasakan akan gempa bumi dalam kehidupan. Irmãos, nós vivemos várias experiências de terremotos. Várias, inúmeras. Saudara-saudara kami telah melewati berbagai masa seperti gempa bumi yang terjadi dalam kehidupan saya. Em casa, fora de casa. Di rumah maupun di luar rumah. Eu lembro de uma vez que a gente estava voltando de uma viagem missionária. Saya ingat satu kali kami lagi pulang dari satu trip mission trip. E a gente ficou hospedado num hotelzinho de 4 andares. Dan kita nginap di satu hotel di 4 lantai. E estava eu, mais três brasileiros e alguns filipinos. Saya ada 3 orang Brasil dan juga beberapa orang Filipina. E a cidade estava lotada, então o hotel também estava cheio. Jadi penuh hotel penuh karena banyak pengunjung. Então só tinha apartamento vago no último andar. Jadi hanya sisa apartemen yang kosong itu di lantai yang terakhir. E eu não sei se você sabe, mas geralmente prédios de 4 andares não tem elevador. Dan saya tidak tahu, apa kalian tahu, biasanya satu gedung yang lantainya 4 itu biasanya tidak ada lift. Então a gente teve que subir os 4 andares pela escada com a mochila pesada nas costas. Jadi terpaksa kita mesti naik 4 lantai dengan banyak barang yang perlu kita bawa. Depois de uma viagem bem pesada. Itu setelah perjalanan yang berat. E quando nós chegamos no quarto, que colocamos as mochilas em cima da cama. Dan pada saat kita sampai di lantai keempat dan kita melepaskan akan tas-tas kita, teve um forte tremor. Terjadi satu gempa bumi yang besar. Os umbrais das portas eram de madeira. Dan bagian-bagian pintu itu dari kayu. Então deu para sentir
o prédio se movendo e os umbrais da porta fazendo aquele barulho, aqueles estalos bem fortes. Dan pada saat itu kita bisa melihat atau merasakan akan gempa bumi yang begitu kuat sehingga pintu-pintunya bisa bergoyang. E o funcionário do hotel que estava levando a gente até o quarto, ele ficou desesperado. Dan orang pekerja yang membawa kita ke lantai keempat, dia jadi merasa takut. E eu lembro que ele gritou em alta voz, é terremoto! Saya ingat bahwa dia berteriak, gempa bumi, gempa bumi. E ele falou assim, é o terceiro terremoto que a gente teve hoje. Dan dia berkata bahwa itu adalah gempa bumi yang ketiga yang terjadi pada hari itu. E ele ficou tão atordoado que ele não encontrou a escada. Dan dia begitu merasa takut sehingga dia tidak ketemu atau tidak melihat di mana ada tangga. Quando ele pensou em sair correndo pela escada, a gente pegou no braço dele e falou, peraí, vamos orar. Tapi sebelum dia turun tangga, kita ambil tangannya dan kita berkata pada dia, mari kita berdoa untuk dia. E aí a gente juntou todos os missionários que estavam ali em torno daquele jovem e fomos orar com ele. Dan kita mengumpulkan para misionaris di sekitar orang itu dan kita berdoa untuk dia. E aí isso então acalmou um pouco o coração daquele jovem. Dan itu yang menyebabkan supaya sehingga dia bisa mendapatkan ketenangan. A questão do Salmo 15 é Davi fazendo uma pergunta retórica, porque ele vai responder essa pergunta depois. Dan pertanyaan yang Davi pertanyakan adalah mengenai orang yang takut akan Tuhan. Quem habitará na casa, né? Na casa do Senhor. Siapa yang akan menumpang dalam kemah Tuhan? E quem poderá habitar ou permanecer no seu santo monte? Dan siapa yang bisa diam di gunung Tuhan yang kudus? Então ele vai destacar algumas coisas aqui importantes. Eu queria compartilhar isso com vocês agora de manhã. Dan dia akan menampilkan beberapa karakteristik yang saya ingin sharekan kepada kalian. Então a primeira coisa é que a integridade não é uma imagem que nós construímos diante das pessoas. Integridade não é isso. Yang pertama adalah integritas bukanlah satu citra yang kita bangun di depan orang lain. A integridade é o fruto de uma vida cultivada na presença de Deus. Dan integritas adalah buah dari hidup yang dibudayakan dalam hadirat Allah. Porque aonde isso está no verso de número 1? Porque eu destaquei o verso número 1 para expressar o que eu acabei de falar para vocês. Saya ingin mari kita fokuskan akan ayat 1 sebagai basis daripada apa yang baru saya katakan tadi. Então, no verso 1, Davi vai fazer uma pergunta relacionada a onde está de verdade o seu coração. Dalam ayat 1 dia memberikan satu pertanyaan yang mempertanyakan di mana sebenarnya akan hati saudara. Deus não está à procura de pessoas que se relacionam com Ele por causa daquilo que Ele dá para a gente. Karena Tuhan tidak ingin berrelasi dengan orang yang hanya mau berrelasi dengan dia karena apa yang dia bisa berikan kepadanya. A pior relação que existe, irmãos, entre pai e filho, é um filho que só procura o pai quando quer alguma coisa dele. Satu relasi yang tidak baik dari antara seorang anak dan seorang ayah adalah pada saat di mana anak mencari ayahnya pada saat dia memerlukan sesuatu. Eu não sei você, meu irmão, minha irmã que é pai, que é mãe, mas o que eu aprecio no relacionamento com as minhas filhas é estar com elas. Saya tidak tahu saudara-saudara yang adalah ayah, yang adalah ibu, tapi apa yang saya lakukan dalam kehidupan saya bersama dengan anak-anak perempuan saya adalah adanya kebersamaan bersama dengan mereka. É andar junto, é conversar junto, é comer junto, é estar junto um com o outro. Bersama-sama, ada makan bersama-sama, jalan bersama-sama, dan kita selalu ada kebersamaan. É ruim, é muito ruim quando um filho procura você e faz um carinho em você e você já faz a primeira pergunta, qual é?
Satu hal yang tidak indah, tidak baik pada saat di mana anakmu mencari engkau dan mengelus-eluskan, dan pertanyaan yang pertama kali kita tanyakan adalah A relação entre pai e filho, ela é gostosa quando existe intimidade entre os dois. satu hubungan yang baik antara ayah dan anak adalah saat di mana ada intimitas antara keduanya. Então, essa relação nossa com Deus não pode ser algo que a gente só procura Deus quando a gente está precisando de alguma coisa. Dan sama dengan relasi atau hubungan antara kita dengan Tuhan, adalah satu hal yang tidak baik kalau kita bertemu atau mencari Tuhan pada saat di mana kita memerlukan sesuatu. Esse versículo 1 é um versículo em que Davi confronta o que de verdade ocupa o centro do nosso coração. Dan ayat pertama ini mengkonfrontasikan kita dengan kebenaran, apa yang ada, yang benar yang terjadi dan yang ada dalam hati kita masing-masing. Aonde se concentra a tua maior alegria. Di mana adanya kita punya kebahagiaan yang terbesar. Irmãos, a gente acabou de se despedir da nossa filha, da nossa não, da minha, né? Nah, saudara-saudara, saya baru saja melepaskan anak saya, anak perempuan saya. E ela foi casar, isso é maravilhoso. Alguém pode dizer amém para isso? Dia akan menikah, itu satu hal yang baik sekali. O filho casar, formar sua própria família, é algo extraordinário, é maravilhoso. Sim ou não? Sim. Seseorang anak yang berpisah dari bapa untuk menikah, satu hal yang indah sekali. Mas os últimos dias de permanência da nossa filha com a gente foi dias de crise para ela. Tapi hari-hari yang terakhir di mana dia bersama dengan kita adalah hari-hari yang adalah banyak krisis untuk Amanda. E nem vou falar para vocês como tem sido para nós que ficamos. Dan saya tidak akan berkata kepada kalian apa yang terjadi, bagaimana dengan hati kita. Mas a coisa mais importante de um filho é estar perto do pai. Tapi satu hal yang terbesar bagi seorang anak adalah ada bersama dengan bapaknya. Então Davi começa mexendo com o nosso coração e fazendo uma pergunta importante: aonde está o seu coração de verdade? Dan Daud mulai mempertanyakan akan hati kita, di mana ada sebenarnya hati kita itu dipertaruhkan di mana. E aí ele vai falar acerca daqueles cujo desejo está em habitar na casa do Senhor. Dan dia akan berkata mengenai mereka orang yang hatinya berkeinginan untuk berkemah atau diam bersama dengan Tuhan. E ele começa, né, com essa pergunta que ele mesmo vai responder, falando acerca da integridade. Dan dia mulai dari pertanyaan ini di mana dia sendiri yang akan menjawabnya dan memulainya dengan kata integritas. E a minha tese acerca desse versículo 1 é que Davi está dizendo o seguinte: Dan pernyataan saya yang saya ingin kesimpulan saya ambil dari ayat ini adalah a integridade não é uma imagem que nós construímos para apresentar para as outras pessoas. integritas bukanlah citra yang kita bangun di depan orang lain. Integridade é o fruto de uma vida cultivada na presença do nosso Deus. Integritas adalah buah dari hidup yang dibudayakan dalam hadirat Allah. Aqui no Brasil a gente tem algumas expressões que é até difícil, não é, para o Armando e para quem está traduzindo aqui passar para vocês. Mas são jargões que representam muita coisa. Dalam bahasa Portugis ada beberapa istilah yang mungkin sulit untuk kita terjemahkan. Então tem gente que vive de uma forma para inglês ver. Mungkin kita hidup hanya dalam cara pura-pura. Não, os brasileiros entendem perfeitamente o que eu estou dizendo. Orang Brasil itu mengerti dengan istilah yang tadi dikatakan. Mas esse jargão vem por causa da história do Brasil. Tapi istilah ini muncul karena sejarah
Brasil. vem acerca da época da colonização em que os ingleses dominavam os mares. Saat di mana orang-orang Inggris itu sedang mengkolonisasikan banyak tempat. Então eles taxavam, né, a circulação, né, o comércio das mercadorias. Mereka mulai mengumpulkan teks dari pedagang-pedagang. Principalmente no que diz respeito a pedras preciosas. Khususnya mengenai batu-batu yang berharga. Então aqui no Brasil criou-se alguns hábitos para conseguir burlar, né, dar a volta por cima e enganar os ingleses. Dan jadi mereka mulai mencari jalan keluar di mana mereka bisa memperdayakan orang-orang Inggris, sepertinya mereka membayar tapi sebenarnya tidak. Então imagens de santos eram feitas e levadas nos navios, muitas imagens. Dan banyak gambaran-gambaran, citra-citra daripada orang-orang kudus di perahu-perahu. Lembrando que os primeiros anos da colonização brasileira foram feitas por portugueses e católicos. Ingat bahwa dalam sejarah Brasil, ya orang yang pertama yang mengkolonisasi di sini adalah orang Portugal dan juga orang-orang Katolik. Então era feito santos de madeira e ocos. Dan karena itu dibuat patung-patung. E dentro dos santos eram colocados o quê? As pedras preciosas e tampado fundo. Dan di dalam patung-patung itu ditaruh batu-batu yang berharga. Então na hora de passar pela fiscalização inglesa, Nah, saat di mana mereka melewati satu fiskal orang Inggris, os ingleses olhavam as imagens e achavam que era o quê? jadi orang Inggris melihat bahwa itu adalah satu patung, Era só para inglês ver. itu hanya untuk supaya mereka bisa lihat saja. Ou seja, não é verdadeiro. Dalam kata lain, itu bukan sebenarnya. As imagens era maquiagem. Karena patung-patung itu hanya diperlihatkan saja. Era a forma de transportar a riqueza do nosso país sem ter que pagar taxa por isso. Itu cara di mana mereka menemui cara ini supaya bisa melewati fiskal. Então, quando a gente fala acerca de alguma coisa que não é verdadeira, a gente usa esse termo. Nah, pada saat di mana kita sering berkata bahwa kita satu hal yang tidak adalah bukan kenyataan, kita memakai istilah tersebut. É uma forma de você enganar, é para inglês ver. Você está disfarçando o que realmente é aquilo. Kita hanya berpura-pura untuk memperlihatkan supaya orang bisa melihat. Integridade, irmãos, não tem a ver com uma imagem que a gente constrói para apresentar para as outras pessoas. Integritas, saudara-saudara, bukanlah satu citra yang kita tampilkan, kita bangun di depan orang lain. Integridade é aquilo que você é e aquilo que você faz quando ninguém está vendo. Integritas adalah apa yang kita adanya dan apa yang kita lakukan saat dimana kita atau tidak ada orang yang melihat. Então a minha tese é que a integridade verdadeira é fruto de uma vida cultivada na presença do nosso Deus. Karena itu pernyataan saya adalah, saya ulang sekali lagi bahwa integritas itu adalah buah dari hidup yang dibudayakan dalam hadirat Tuhan. Quando você não tem absolutamente nada a esconder de ninguém. Saat dimana kita tidak mau menyembunyikan, tidak ada sesuatu pun yang kita sembunyikan. E aqui é uma pergunta que eu preciso fazer e que você não precisa responder para mim, mas você precisa responder para você mesmo. Ini adalah satu pertanyaan saya perlu pertanyakan pada kalian, tapi kalian tidak perlu menjawabnya, tapi saudara perlu menjawabnya untuk diri saudara sendiri. Você é uma pessoa íntegra. Apakah saudara seorang yang bisa dinamakan orang yang berintegritas? Porque quem habita ou quem vai habitar no santuário do Senhor são pessoas
enraizadas na integridade. Karena orang yang akan tinggal bersama dengan Tuhan adalah orang yang penuh dengan integritas. Integridade, irmãos, não é algo que a gente faz para se tornar íntegro. Não é o que eu faço que me torna íntegro. Bukanlah satu hal yang saya laksanakan supaya saya bisa menjadi orang yang penuh dengan integritas. Ah, se eu fizer isso, se eu fizer isso, se eu fizer aquilo, eu vou ser uma pessoa íntegra. Kalau kita melakukan hal ini, hal itu, dan hal ini kita bisa menjadi orang yang berintegritas. Ah, se eu não fizer isso, não fizer aquilo outro, não fizer aquilo, eu vou ser uma pessoa íntegra. Kalau saya tidak melakukan ini dan itu, jadi saya menjadi orang yang berintegritas. Não, irmãos, não é o que eu faço que me torna íntegro. Bukan hal yang kita lakukan menyebabkan kita menjadi orang yang berintegritas. É o ser íntegro que determina aquilo que eu faço. Karena menjadi orang yang penuh dengan integritas itu yang menyebabkan kita hidup dalam integritas. Eu não faço para ser íntegro, eu faço porque sou íntegro. Saya tidak melaksanakan atau membuat sesuatu untuk menjadi orang yang berintegritas, tapi saya hidup dengan cara integritas karena hidup dalam penuh dengan integritas. Por isso, integridade não tem a ver com a imagem que eu crio. Karena itu tidak ada halnya dengan apa yang kita tampilkan. Mas quem eu sou de verdade. Tapi ada hubungannya dengan apa yang saya adalah sebenarnya. Isso me lembra Jesus falando aos seus discípulos. Itu mengingatkan saya saat di mana Yesus berkata kepada murid-muridnya. Quando ele fala acerca de si mesmo. Pada saat di mana dia berkata mengenai dirinya sendiri. Foi Jesus quem disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Karena Yesus sendiri yang berkata bahwa dia adalah jalan kebenaran dan hidup. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Dan tidak ada jalan lain selain jalan ini. Então não é o que eu faço que me conduz a Deus, é quem eu sou na presença de Deus que vai fazer com que eu seja recebido nas mansões celestiais. Jadi bukanlah apa yang saya lakukan yang akan diterima oleh Allah, tapi yang adalah saya kenyataannya itu yang bisa menyebabkan kita supaya kita bisa hidup bersama dengan Tuhan. E é o próprio Jesus que vai dizer assim: conhecereis a verdade, dan e a verdade vos libertará. Ya, Yesus sendiri yang berkata bahwa kalian akan bertemu dengan kebenaran dan kebenaran akan melepaskan kalian. Irmão, vamos ser honestos, é muito pesado sustentar uma imagem que não é verdadeira. Secara honest, jadi kita satu hal yang sulit sekali supaya kita bisa mempertahankan satu penampilan yang sebenarnya tidak benar. Eu sei que os irmãos nunca mentiram na vida. Saya tahu bahwa saudara-saudara tidak pernah berbohong dalam kehidupan saudara. Mas você já foi pego numa mentira? Tapi apakah saudara pernah dilihat atau dituduh sebagai orang yang berkata tidak benar? Alguém já percebeu que você estava falando uma coisa que não era verdade e confrontou você? Ada orang yang mengetahui bahwa saudara itu berbohong dan memberikan atau mengkonfrontasikan saudara. E às vezes as pessoas confrontam a gente sem saber que a gente está mentindo. Tapi kadang-kadang mereka juga memberikan atau menarik kita, mengkonfrontasikan kita sebelum dia tahu bahwa itu adalah satu kebohongan yang kita. E o pior da mentira é que você não lembra que você mentiu. Tapi satu hal yang terburuk adalah kita tidak ingat apa yang kita katakan, yang kita bohongi dia. Então sempre que você tem que contar a história acaba sendo uma história diferente. Tapi karena itu setiap kali kita bertanya atau dipertanyakan, kita menceritakan hal-hal yang berbeda. E é por isso que na delegacia de polícia, quando alguém está sendo interrogado por um crime, ele é perguntado várias vezes a mesma coisa. Karena itu di police station di situ kalau ada pertanyaan dipertanyakan berkali-kali supaya dia bisa menceritakannya satu hal yang sama. Porque quando é uma mentira, você tem que elaborar a mentira. Dan kalau ada satu hal yang tidak benar, kita harus memikirkan dengan baik. E você nunca lembra direitinho o que você falou. Dan sehingga kita tidak akan lupa yang sebenarnya apa yang kita ceritakan. Então você tem sempre que estar construindo uma história diferente para sustentar algo que não é verdadeiro.
Dan kita harus selalu memperpanjang akan cerita ini supaya bisa membenarkan akan cerita yang kita mulai. Mas quando você fala a verdade, você não precisa criar história nenhuma. Tapi saat di mana kita menceritakan hal yang benar, kita tidak perlu membuat pernyataan yang lain. A verdade é verdade, mesmo que você tenha que repetir ela 1000 vezes. Karena kebenaran adalah kebenaran, meskipun kita bisa atau dipertanyakan berulang kali. O nosso Deus está reunindo pessoas. Tuhan kita sedang mengumpulkan orang-orang. E o propósito dele reunir essas pessoas é criar o seu próprio povo, a sua própria família. Maksudnya adalah supaya dia mengumpulkan tali persaudaraan di antara umat. Então o evangelho não é só para nos salvar de uma condenação que é certa para pecadores. Bukanlah untuk memberikan penghakiman kepada mereka yang bersalah. O evangelho é um projeto divino para transformar pecadores em homens íntegros. Penginjilan adalah cara rencana Tuhan untuk menyelamatkan atau menjadikan orang-orang yang berdosa menjadi orang yang bisa hidup bersama dengan Tuhan. Pessoas que estão tendo o seu caráter transformados no caráter de Cristo. Orang-orang yang ciri khasnya sama dengan karakter dari Kristus. Esse tipo de caráter é fruto de uma aliança, um fruto de uma vida cultivada na presença do nosso Deus. Dan ini adalah orang yang hatinya berakar dalam integritas, dalam kebudayaan, dalam hidup. Então, resumindo numa frase simples, o verso 1 diz o seguinte: Jadi dalam satu kalimat yang sederhana, ayat 1 ini bisa dikatakan, integridade é o desejo pela presença de Deus. Integritas adalah keinginan supaya kita ada bersama dengan Tuhan. E aí, a segunda coisa que eu queria destacar são as características da integridade. Dan yang kedua, poin yang kedua yang saya ingin katakan di sini adalah mengenai karakteristik daripada orang yang berintegritas. O que a integridade produz na vida de uma pessoa? Apa yang integritas itu lakukan atau hati kita berubah karena integritas itu. E aí Davi vai destacar diversas coisas. Então os versículos de 2 até o versículo 5, a parte A do versículo, é ele destacando essas características da integridade. Dan dia akan berkata mengenai karakteristik dari orang yang berintegritas dari ayat 2 sampai bagian pertama dari ayat 5. Então a tese é: raízes profundas na presença de Cristo produzem frutos visíveis de integridade. Jadi pernyataannya adalah akar yang dalam hadirat Kristus menghasilkan buah integritas yang terlihat. Então vamos repetir isso aqui. Dá para vocês lerem? Vocês conseguem? Eu não consigo. Para mim está de longe. Dá para ler aqui, que está perto. Mas quem consegue ler? Vocês conseguem ler esse quadrinho aqui, ó? Tem quadrinho ali, ó. Vocês conseguem ler? Quem consegue ler? Ó, se o João consegue ler, eu penso que o resto do pessoal consegue ler aí, né? Dá para ler aí? Vamos lá, melhorou? Aí sim, nem Salomão, muito obrigado. Vamos tentar ler juntos isso aqui? Vamos lá. Raízes profundas na presença de Cristo produzem frutos visíveis de integridade. Akar yang dalam hadirat Kristus menghasilkan buah integritas yang terlihat. E ele vai tocar em 3 áreas aqui da nossa vida. Dan dia menyatakan akan 3 bagian dari kehidupan kita. A primeira está dos versículos 2 a 3, que vão dizer assim: Yang pertama dari bagian ayat 2 dan 3 akan berkata seperti ini. Aquele que é íntegro em sua conduta e pratica o que é justo, que de coração fala a verdade
e não usa a língua para difamar, que nenhum mal faz ao seu semelhante e não lança calúnia contra o seu próximo. Integritas dalam batin dan perkataan ayat 2 dan 3. Ciri-cirinya adalah hidup dalam integritas, yang melakukan keadilan, yang berkata jujur, yang tidak memfitnah, dan integritas bermula di hati dan tampak pada lidah. Karakter selalu memancarkan lewat perkataan. Então, ele vai tratar de coisas relacionadas ao que nós temos no coração e que falamos através da nossa boca. Jadi akan mengatakan mengenai apa yang ada dalam hati kita dan apa yang kita katakan. Você já percebeu que as pessoas são exatamente assim? Apakah saudara pernah sadar bahwa orang-orang itu memang seperti apa yang dikatakan? Eu vou dar um exemplo aqui, não fiquem bravos comigo com o exemplo que eu vou dar, tá bom? Saya ingin mengambil satu contoh dan jangan marah karena contoh yang akan saya ambil. Mas se você vê alguém vestindo uma camisa de um time de futebol, Kalau saudara melihat orang yang memakai kemeja satu tim, como é que você vai saber se aquele camarada é fanático por futebol ou não? bagaimana kita bisa melihat menerka bahwa orang itu adalah orang yang fanatik akan football, akan sepak bola? É só você falar mal do time dele. Bagaimana caranya kita bisa berkata mencela akan tim yang dia support? Você fala mal do time daquele cidadão e você vai ver um homem bravo na sua frente. Kalau kita mencela akan tim yang dia support, kita akan bertemu dengan orang yang akan marah dengan kita. Ou então você faz o seguinte, fala alguma coisa de futebol e você vai ver de quem que ele vai falar. Atau cara lain kita bisa mulai percakapan dengan masalah-masalah sepak bola dan kita akan mendengarkan akan apa yang dia akan katakan. Ele vai falar acerca do que ele acha o melhor time do mundo. Dia akan berkata mengenai apa yang dia pikirkan sebagai satu tim yang terbaik di dunia. Que eu não vou falar para vocês não ficarem bravos comigo. Saya tidak akan katakan pada kalian supaya kalian tidak marah dengan saya. Mas a tese do salmista, a tese de Davi, é que a boca fala daquilo que o coração está cheio. Tapi apa yang dikatakan di sini lewat Raja Daud adalah mulut itu berkata-kata dengan apa yang ada di isi hatinya. E aí ele vai falar assim, aquele que é íntegro na sua maneira de viver e pratica o que é justo e que de coração fala a verdade. Jadi apa yang ada sebenarnya dalam hatinya dan yang dengan jujur berkata-kata dengan apa yang ada dalam hatinya sendiri. Então, os versículos 2 e 3, ele vai falar acerca do interior do indivíduo e do fruto direto daquilo que está no seu coração. Dari ayat 2 dan 3 berkata mengenai apa yang ada di inti dari hati kita dan apa yang akan kita lepaskan lewat kata-kata kita. Ele vai falar acerca daquele que fala a verdade, que não difama o seu próximo. Dia akan berkata mengenai orang yang berkata jujur dan tidak memfitnah orang lain. Ou seja, a integridade começa no coração e termina onde, irmãos? Dalam kata lain, integritas dimulai dari hati saudara dan berakhir di mana saudara? A integridade começa no coração e termina na língua. Jadi integritas dimulai dari hati kita dan berakhir dalam lidah kita, dalam kata-kata kita. Você já teve a experiência de ter um irmão falando mal do outro? Apakah saudara pernah bertemu dengan orang yang berkata mencela orang lain? Claro que não. Falar mal do outro é falta de integridade. Tapi kalau kita melihat bertemu dengan orang yang mencela orang lain, itu adalah kurangnya dia integritas dalam hati. Então, se você tem uma queixa contra o irmão, ou se o irmão fez alguma coisa que te aborreceu, não fale para um outro irmão, vá falar com ele. Jadi kalau kita mempunyai satu hal dengan permasalahan dengan orang lain, dan jangan kita katakan atau mencela dia di hadapan orang lain, tapi kita cari orang tersebut. Porque quando você deixa de falar com o irmão que te ofendeu,
resolver o problema com ele, você vai criar um problema maior com o outro. Karena pada saat dimana kita tidak mencari orang yang bersangkutan dan kita bertemu, kita menceritakan atau mencela orang itu kepada orang lain, kita membangkitkan satu permasalahan dengan orang tersebut. E com isso você vai revelar o que está dentro do seu coração. Dan dengan demikian saudara bisa memperlihatkan apa yang ada dalam hati saudara. Quando eu falo mal de uma outra pessoa, via de regra eu exagero um pouquinho. Dan saat dimana kita mencela orang lain, kita selalu lebih menjelekkan dia lagi. Via de regra eu coloco um pouco mais de tempero na defamação. Dan tidak jarang kita menjelekkan dengan kejelekan yang lebih hebat. Geralmente eu até encaro isso de maneira natural, não é? Seringkali kita melakukan hal itu sebagai satu hal yang alamiah. Porque você vai usar um artifício literário que é muito comum na Bíblia. Karena seringkali kita memakai satu istilah yang sering dipakai dalam firman Tuhan. Alguém sabe do que eu estou falando? Que artifício é esse? Não? Ada yang tahu istilah apa yang dipakai dalam firman Tuhan? Não? A Bíblia está cheia de hipérboles. Firman Tuhan banyak dengan perumpamaan. O que é uma hipérbole? Apa itu perumpamaan? Hipérbole é quando para você enfatizar alguma coisa você exagera. Perumpamaan adalah satu hal di mana pada saat di mana kita mau memfokuskan sesuatu, ya kita melebih-lebihkan. Por exemplo, Contohnya, vai chegando essa hora sampai pada jam begini, e a maioria de vocês vão fechando a cara. nah banyak dari kalian mulai menutup muka. E eu sei por quê. Saya tahu kenapa. Porque vocês estão morrendo de fome. Karena kita sedang lapar sekali. Isso é uma hipérbole. Itu adalah satu perumpamaan. Bukan parabol, hiperbol. Isso. Via de regra, quando a gente está ofendido com um irmão que não resolve o problema com ele, a gente acaba cometendo algumas hipérboles. Jadi biasanya kalau kita mencela orang lain pada orang yang ketiga, kita bisa membesar-besarkan akan permasalahan tersebut. E o problema que era desse tamanhozinho se transforma numa coisa gigantesca. Jadi satu permasalahan yang kecil menjadi satu hal yang besar. Então, Davi vai dizer o seguinte: Karena itu Daud akan berkata demikian. A população do reino de Deus, os habitantes do reino de Deus, tem como característica a integridade. Dan orang-orang yang akan tinggal bersama dengan Tuhan ada satu karakteristik yang sama, yaitu integritas. E a integridade é algo que começa no coração e termina. Dan integritas adalah satu hal yang mulai dari hati dan berakhir dalam kata-kata. A segunda coisa que ele destaca aqui dos versículos, no versículo 4 em particular, é que a integridade ela vai se apresentar nos relacionamentos que a gente tem um com o outro. Dan yang berikutnya adalah integritas itu adalah bisa dinyatakan dalam hubungan dan nilai-nilai dalam kehidupan kita. Então o verso 4 vai dizer assim: íntegro é aquele, né, que rejeita quem merece desprezo, mas honra os que temem ao Senhor e que mantém a sua palavra mesmo quando é prejudicado com isso. Dalam kata beberapa ciri-ciri daripada orang yang penuh dengan integritas adalah dia menolak orang fasik, tapi dia menghormati orang yang takut akan Tuhan, dan juga dia akan menepati janji meskipun itu menimbulkan kerugian. Então a integridade vai ser vista na maneira em como nós nos relacionamos com as outras pessoas. Jadi itu integritas bisa terlihat dalam cara di mana kita berrelasi dengan orang lain. E aqui não tem a ver com o meu relacionamento com os irmãos, tem a ver com o relacionamento com qualquer pessoa. Bukan hanya relasi saya dengan saudara-saudara saya, tapi relasi hubungan antara saya dan semua orang. Nessa época em que a imagem vale mais do que qualquer coisa, tem muito crente admirando pessoas que não deveriam ser admiradas. Saat ini di mana banyak orang
memperlihatkan penampilan yang tidak sebenarnya. Banyak orang yang terganggu, banyak orang yang sebenarnya tidak perlu atau menghormati orang yang seperti itu. Então, o íntegro é aquele que rejeita a pessoa que merece ser desprezada. Você não faz amizade com ela. Jadi kita tidak perlu berteman dengan orang yang sebenarnya tidak melakukan hal yang tidak benar. E isso tem a ver com a nossa relação com as outras pessoas, quer sejam elas crentes, quer não. Dan itu ada hubungannya dengan apa yang kita adakan dengan setiap orang yang percaya ataupun yang tidak percaya. E aqui, infelizmente, eu tenho que dizer algo que é verdadeiro para vocês. Dan saya ingin berkata satu kebenaran pada saudara. Nem todo incrédulo é desprezível e nem todo crente vale a nossa amizade. Tidak setiap orang yang tidak percaya itu kita tidak bisa percayai, dan juga sebaliknya tidak setiap orang yang mengatakan dirinya sebagai orang percaya kita bisa percaya. Você vai encontrar muitas pessoas que não partilham da mesma fé que a gente, que têm atitudes de integridade que merecem pelo menos o nosso respeito. Dan kita seringkali akan bertemu dengan orang yang tidak seiman dengan kita, tapi dia memperlihatkan, menampilkan akan integritas yang ada dalam hatinya. E tem muita gente que senta no banco da igreja do nosso lado que eu não troco o cálice com ele. Dan ada banyak orang percaya yang bersama dengan kita setiap hari Minggu, dan sebenarnya kita tidak perlu berganti kawan. Porque segundo Jesus, o nosso Senhor, nem todo aquele que me chama Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade do meu Pai. Karena Tuhan sendiri berkata bahwa tidak setiap orang yang berkata Tuhan, Tuhan akan masuk dalam kerajaan surga, tapi mereka yang melaksanakan akan kehendaknya, taat akan. Então essa questão de como nos relacionamos com as outras pessoas vai identificar se somos pessoas íntegras ou não. Jadi cara bagaimana kita berrelasi dengan orang lain itu akan dari situ kita akan melihat apakah kita orang yang berintegritas atau tidak. E é por isso que o final do versículo 4 vai dizer que ele mantém a sua palavra mesmo quando é prejudicado por causa dela. Karena itu juga akhir daripada ayat 4 berkata bahwa kita akan orang yang integritas hatinya itu menepati janji meskipun itu menimbulkan kerugian baginya. E a última coisa relacionada a esses frutos de integridade que nós produzimos se estamos em Cristo é a questão das áreas visíveis da nossa vida. Ya, bagian terakhir adalah mengenai integritas dalam area-area yang sensitif dalam kehidupan. A primeira coisa é que não explora o necessitado. Ele vai dizer que é aquela pessoa que não empresta o seu dinheiro visando lucro. Yang pertama adalah tidak mengeksploitasikan orang lain. Eu tenho alguns amigos, irmãos, que eu considero bons amigos. Saudara-saudara, saya mempunyai berbagai teman yang saya bisa katakan sebagai teman baik. E em algumas situações que eu precisei de socorro, de ajuda, eu pude contar com eles. Dan saat-saat mana saya memerlukan atau perlu bantuan, mereka selalu ada bersama. E eu lembro de uma situação que eu precisava de um valor, um montante de dinheiro que eu não tinha. Dan ada saat di mana saya memerlukan satu keperluan keuangan dan saya tidak mempunyai hal saat itu. E eu tinha crédito, então no banco tem crédito. Saya punya kredit juga di bank. Mas se você for apelar para um empréstimo no banco, você pode se preparar para pagar o dobro. Tapi kalau kita mengambil pinjaman di bank, kita harus mempersiapkan diri untuk membayarnya double. E eu lembro que eu precisava de um dinheiro, era um dinheiro razoável. E eu não queria me endividar com o banco de jeito nenhum. Dan saat itu saya memerlukan uang yang cukup besar dan saya tidak mempunyainya. E aí eu chamei esse irmão. Dan saya memanggil orang tersebut. E eu falei para ele assim, eu preciso de tanto.
Saya berkata pada dia, saya memerlukan sekian. A primeira coisa que ele me respondeu, sabe o que foi, André? Me passa o Pix. Foi exatamente o que ele falou. Hal yang pertama yang ditanyakan adalah apa Pix key. O Pix. Né? Mas aqui tem, não tem? Aqui, só no Brasil que tem Pix, graças a Deus, né? Mas é o seguinte, irmãos, aí eu perguntei para ele, e qual é os juros? Como é que eu vou poder pagar isso para você? Saya bertanya kepadanya bunganya berapa? E ele falou, sem juros, pastor. Dan dia bilang tanpa bunga. O que o senhor vai fazer é o seguinte, você vai pagar só a correção monetária desse valor, mas sem juros nenhum. Dan dia berkata bahwa saya akan membayar hanya koreksi uang, tapi tidak akan bayar bunganya. E eu lembrei desse texto quando eu tive que conversar com esse irmão. Saya teringat akan ayat ini saat dimana saya berbicara dengan dia. Integridade é quando você está vendo alguém necessitado e você pode ajudar. Integritas adalah saat dimana kita bertemu dengan orang dan yang memerlukan kita. Sem querer levar vantagem sobre o irmão. Tanpa mengeksploitasikan orang itu. E ele vai falar então de uma outra coisa. Não aceita suborno contra o inocente. Dan juga dia akan berkata yang lainnya bahwa dia tidak akan menerima suap. Isso vai falar muito acerca de quem você é de verdade. Itu akan menyatakan siapa saudara sebenarnya. E a terceira e última coisa que eu queria destacar é acerca da integridade. Yang ketiga yang saya tekankan di sini mengenai integritas adalah é que o nosso equilíbrio, nossa estabilidade não está na nossa perfeição. Nenhum de nós aqui é perfeito. Tidak ada satupun dari kita yang adalah sempurna dan keteguhan orang beriman tidak terletak pada kesempurnaannya karena memang tidak ada satupun yang sempurna. E eu não acredito que Deus espera isso de você porque Ele sabe que você não é perfeito. Dan saya tidak percaya bahwa Tuhan menunggu dari kita kesempurnaan karena tidak ada satupun yang akan sempurna. Então não é a nossa perfeição, não é que vai garantir a nossa estabilidade espiritual nem na nossa integridade. Jadi bukanlah kesempurnaan yang menyebabkan keteguhan kita sebagai orang beriman dan juga bukanlah itu yang membawa kita kepada integritas. É a nossa união com Cristo, a nossa relação, nosso caminhar com Cristo. Melainkan akan adanya persatuan dengan Yesus Kristus, batu karang kekal kita. E na medida em que nós vamos caminhando com Cristo, aprendendo de Cristo, saat dimana kita berjalan bersama dengan Kristus, nós vamos sendo transformados de glória em glória à imagem do Senhor. Kita akan naik dari mulia kemuliaan bersama dengan Kristus. E essa é a porção final do versículo 5, que diz assim: quem assim procede nunca será abalado. Dan akhir daripada ayat 5 berkata bahwa siapa yang berlaku demikian tidak akan goyah selama-lamanya. E aqui eu termino com as minhas tradicionais lições preciosas para a gente terminar o nosso tempo juntos. Dan saya ini akhiri dengan pelajaran berharga seperti yang biasa kita lakukan. Tá, hoje a gente tem EBD, não é isso? Ou não? Tem, né? Hoje tem EBD. A primeira lição: a verdadeira integridade nasce da comunhão com Deus, da minha relação, do meu caminhar com Deus, e se revela em toda a minha maneira de viver. Yang pertama, pelajaran yang pertama adalah integritas sejati lahir dari persekutuan dengan Allah dan terlihat dalam seluruh cara hidup kita. Irmãos, eu odeio pessoas que dizem que são crentes e que vivem com a língua desse tamanho falando mal dos outros. Saya benci sekali dengan orang yang berkata bahwa dia adalah orang percaya tapi dia hidupnya menjelekkan, mencela akan orang lain. Então assim, se você está com um problema, com uma situação com o irmão, você não sabe resolver, precisa de ajuda, eu penso que você pode me procurar para resolver o problema.
Saya harapkan orang itu bisa berkata-kata dengan saya supaya bisa menyelesaikan akan permasalahannya. Mas se é simplesmente para falar mal do irmão, procure outra pessoa. Tapi kalau saudara hanya ingin mencelakan orang lain, carilah orang. Eu quero incentivar vocês, meus irmãos, a fazerem o mesmo. Saya ingin menghimbau saudara untuk melakukan hal yang sama. Se ela quer resolver o problema e está pedindo ajuda sua, você pode ouvi-la. Nah, kalau orang itu mencari saudara untuk memecahkan permasalahannya, saudara bisa dipakai. Mas se você percebe que é simplesmente o desejo de falar mal, porque a língua está coçando, rejeita esse negócio. Tapi kalau saudara hanya ingin mencela orang itu karena saudara ingin gatal lidahnya untuk mau berkata-kata, ya saudara harus tinggalkan. Segunda coisa. Yang kedua, raízes profundas na presença de Deus sempre produzirão frutos visíveis. Yang kedua, akar yang dalam hadirat Allah selalu akan menghasilkan buah integritas yang nampak. E a terceira e última, né? Tem uns irmãos já se contorcendo, provavelmente é o desejo de ir ao banheiro. Uns já estão saindo para isso, ou não? Ah, não. Aqueles que possuem raízes profundas, firmadas no caráter de Cristo. Deixa eu só dar uma pausa aqui, irmãos. Isso aqui leva tempo, tá bom? Você não nasce de novo e o caráter de Cristo é formado na sua vida de uma hora para outra. Não. Dan kita akan tidak tiba-tiba menjadi orang yang berintegritas. Dan hal yang ketiga, pelajaran berharga yang ketiga, mereka yang akarnya tertanam dalam karakter Kristus akan menunjukkan integritas dalam persekutuan dengan Allah, dalam hubungan mereka dan dalam keteguhan rohani mereka. Aqueles que possuem raízes firmadas no caráter de Cristo, raízes significa que você gastou tempo, que você tem se relacionado, você deseja ser como Jesus. E essas pessoas demonstram integridade na sua comunhão com Deus, em seus relacionamentos um com o outro e na permanência, na estabilidade espiritual, vivendo, andando e promovendo a verdade. Jadi kita harus berhubungan dengan Tuhan, karena itu akarnya bisa tertanam dalam karakter Kristus, dan itu yang menunjukkan integritas dalam persekutuan Allah, dengan hubungan antara kita sesama dan juga keteguhan rohani dari setiap yang berakar. Eu penso que isso é aquilo que Deus quer encontrar na minha vida e na sua. Dan saya harapkan itu yang akan terjadi atau ditemukan dalam kehidupan saya dan kehidupan saudara. E eu penso que a resposta à pergunta de Davi está aqui. Saya percaya bahwa jawaban daripada pertanyaan Daud adalah ada di sini. Quem habitará no santuário do Senhor, quem vai permanecer no santo monte? Siapa yang akan hidup dalam kemah Allah dan siapa yang tinggal diam dalam gunung Allah? Aqueles cujo caráter de Cristo está sendo implantado na sua própria vida. Dialah yang hatinya hidup dan berakar dalam Kristus. E que Deus nos ajude para que essas características sejam encontradas na minha vida e na sua. Kiranya karakteristik ini bisa terdapat dalam hati setiap daripada kita. Vamos orar? Mari kita berdoa. Amado e bendito Deus, vivemos num mundo de falsidade, de fantasia, de pessoas que criam imagens que não são verdadeiras, mas nós queremos ser verdadeiros em tudo, Pai. E pedimos a ajuda do Senhor. Ajuda-nos a sermos como Jesus. E que o caráter do seu Filho seja formado também na nossa vida. Oramos e desejamos ardentemente que isso aconteça comigo e com cada um dos meus irmãos aqui presentes. E oramos assim, no nome precioso de Jesus. Amém.